Kai, to ina jin karfi na sosai. Ki auka ta nan. Wuce? Wuce. Allah ya isa. To wai bai isa ba. Inda Allah bai isa ba da zamu zo duniya ne. Ka ga mamu to Allah ya isa. Ke za ku sha ba wani magana wa. Oke kai mu. Kai. Bare ya akai. Ke da la wuce. Kama da na gida. Na gidanka to kun kana kamara. Ka ji dan raina hankali wai na gida. Ai ni ma na gida ne ai ba waje ne kai. Kai ma zuwa kai. Wuce. Yo ne ko wani aje duruwar sa nan ba ba sa sake ma mutane jin kaina nake yi kowa kawai oh eh wuce ka zo kana wani yo hanyar nan ai mu ne gora kai mallam ni ne ya faru me ne bai faru ba ga kasu mu dede ka futa ba mu ga mu ba ce da mu so kalakon kai dala wuce mana kala wuce mana wai Lagos Lagos eh gwari gwari banza banza gwari kai ka zo kana ta wani kuka kaza kaza kai wannan shi na zuwa kai wuce an kai mu malam na mare ka so bi baka ji ba me yasa baka kai ba ga mu no too much ni babil adama bane Ha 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 ha